Olu lusasazo ngqo lweendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazeziphambili ngale mini nje. Inkundla yomgaqo-siseko ixelelwe ngabameli be-Solidarity Trade Union ukuba akukho nto kumthetho wezempilo othintela umphathiswa ngokuthabatha isigqibo sokuba zeziphi iinkonzo ezinokuthi zingabi phantsi kwesiqinisekiso sesidingo. Despite all these challenges, they are doing everything to ensure that we don't regress. Urhulumente uthi uyakuvuma ukuchaphazeleka kwenkqubo ze-HIV ne-AIDS kukunqanyulwa kwenkxaso-mali yiMelika, kodwa ngoku phantsi phezulu ngokunyusa ingxowa yeenkonzo zoluntu yaye ujonge intsebenziswano namanye amazwe kangangoko. Kwezemidlalo, iqela lesizwe iBafana Bafana neliphala phambili ngomsantsa wamanqaku amahlanu enkcochoyini kaGroup C kwiphulo lokuzibekela indawo kwitumente yendebe yehlabathi ngo-2026 lizimisele ukuyibhaxabula iNigeria ngokuhlwanje eBloemfontein. Ndizibulisele kuni Mzontsundu, singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wanamhlanje. Masingene emxholweni. Igqwetha elimele umbutho wabasebenzi Solidarity Trade Union kunye nabanye lixelele inkundla yomgaqo-siseko ukuba akukho mthetho wezempilo wesizwe i-NHA nenqanda umphathiswa ekuthatheni isigqibo sokuba zeziphi na inkonzo zempilo ezinokuthi zingabi phantsi kwesiqinisekiso sesidingo. Isatifiketi sesidingo luxwebhu olulawulayo nolufuna abo abanikezela iinkonzo zempilo ezimiselweyo ukuba bafumane imvume karhulumente ukuze basebenze okanye babonelele ngeenkonzo zempilo. Oku kwinxalenye yesolotya lama-36 ukuya kwelama-40 le-NHA engumxholo womngeni womgaqo-siseko ophambi kwenkundla ephakamileyo. Imanyano yabasebenzi Solidarity Trade Union kunye neminye imibutho bafuna isiqinisekiso sesibhengezo sokungabi nakusebenza ngokuchasene nala masolotya axeliweyo yinkundla ephakamileyo yaseRhawutini ePitoli. Le nkundla ibixoxa ukuba le mimiselo itenxile, ayinasihlahla kwaye inika amandla amakhulu abalawuli ababini ngaphandle komqobo. Nothing in the Health Act constrains the minister in deciding what health services might or might not be subject to a certificate of need. The respondents themselves point out in paragraph 110 of the answer in the High Court at record page 474 that section 90 of the Health Act, which circumscribes the powers of the minister to make regulation, doesn't deal with the power to make regulation related to health services. Elityala lisaqhuba. Urhulumente uthi uyakuvuma ukuchaphazeleka kwenkqubo ze-HIV ne-AIDS kukunqanyulwa kwenkxaso-mali yiMelika, kodwa ngoku uphantsi phezulu nokunyusa ingxowa yeenkonzo zoluntu yaye ujonge intsebenziswano namanye amazwe kangangoko. Ethetha kunyulo lwenkomfa ye-12 yeli ye-AIDS eKempton Park, usekela mongameli uPaul Mashatile uthe nokuba imigudu yenkqubela phambili karhulumente ingaphazamiseka kodwa iza kuphumelela. Amagingxigingxi ekulweni i-HIV ne-AIDS ayaqhubeka kutshanje kuthekelelwa amantombazana namanina asakhulayo aphakathi kweminyaka eli-15 nengama-24 abangabona bosuleleka kakhulu ngeveki kuluntu ngokubanzi, kodwa unyango liyasilela. We want a government that listens to the voices of communities, that is responsive, action-oriented and accountable to communities that they serve. Kambe ke ezinye ingcali zezempilo zithi ukuxhorheka kweenkqubo zenkxaso-mali ye-HIV ne-AIDS kweli nakwilizwekazi kulo nyaka kungachaphazela umpo nomxesibe wabantwana noomama. We could see up to 500,000 deaths in South Africa over the next 10 years. And if you look at the various modelling that have been done, you can see that if we maintain our status quo, we could actually see another around almost 600 new infections happening in the next couple of years
if we don't have any other additional input. Kananjalo amagosa karhulumente athi amaxhaphethu nokunyusa ingxowa-mali yokuxhasa iinkonzo ukukhawulelana nale mingeni. I was happy when the deputy minister was briefing me earlier, and he said that despite all these challenges, they are doing everything to ensure that we don't regress. We are now concentrating on augmenting our domestic funding, initiating national campaigns, and exploring partnerships with the BRICS nations and the private sector in our country to address the funding deficits. Ukanti ke uMashatile uthe ibhunga lajikelele elijongene ne-AIDS kutshanje lize nezicwangciso zokuthintela i-HIV phakathi kweminyaka ka-2025 ukuya ngo-2028 yaye kuthiwe xhaxha ingqalelo nakwiintlanga neengingqi ezichaphazeleka ngokumandla yi-HIV. Umongameli waseMelika uDonald Trump uqinisekise ukuba akazuyizimasa ingqungquthela ye-G20 eza kubanjelwa kweli loMzantsi Afrika. Uthi uza kumelwa ngusekela mongameli uJD Vance kule ngqungquthela esisigqiba sothusanga nanjengoko ephawule kwangoJulayi ukuba ngahle angayizimasi le ngqungquthela nangona umongameli uCyril Ramaphosa enze inzame zokuzisa lo kaTrump kweli ngenjongo zokunikeza ngobumongameli be-G20 Melika. Cyril Ramaphosa uzama ukuvuselela ubudlelwane phakathi komongameli Donald Trump waseMelika noMzantsi Afrika ngethuba etyelela kundlunkulu waseMelika ngoMeyi kulo nyaka. I don't want to hand over the presidency of the G20 to an empty chair. I want to hand it over to him sitting in that chair. Emva kokuba kugqithe iinyanga ezintathu emva kolutyelelo umongameli Donald Trump ubhengeze ngolwesihlanu ukuba indawo ekuza kubanjelwa kuyo i-G20 eMelika yiDoral Golf Resort eFlorida kwaye uthe usekela mongameli wakhe umnumzana JD Vance nguye oza kummela kwingqungquthela ye-G20 eza kubanjelwa eMzantsi Afrika. I won't be going this year. It's in South Africa. I won't be going. JD will be going. Great Vice President. And he looks forward to it, but no, I won't be going to that. uVance lelona gosa liphezulu laseMelika ukuzibandakanya nemiba ye-G20 emva kokuba malungu ecabinet aphezulu aquko nobhala kunye nonondyebo beye abazimasa iintlanganiso ezibanjelwe kweli loMzantsi Afrika kulo nyaka. Nanjengoko kaTrump ebekhe wanempilo enkenenkene, isekela lakhe liphawulele njenje kudliwano-ndlebe lwakutshanje olubanjwe kunye nejelo le-USA Today. Always happen. Yes, terrible tragedies happen, but I feel very confident the President of the United States is in good shape, is going to serve out the remainder of his term. Danga kwiziko lemfundo ephakamileyo iYale Law School wamela umntla-mpuma waseMelika iOhio kwibhunga laseMelika susela ngo-2023 uyokuthi ga kulo nyaka ka-2025 wothusa ihlabathi ngethuba etyityimpisela umnwe umongameli wase-Ukraine uVladimir Zelensky ngoFebruwari ngethuba ekundlunkulu waseMelika. All this is in aid of JD Vance, who is a deeply objectionable person who bullied Zelensky in the Oval Office and told him to say thank you, who's busy deporting foreign students if they stand up for Palestine and Gaza, who's pushing an agenda of racism and bigotry and hatred. Nanjengoko umongo wengqungquthela ye-G20 ezakubanjelwa kweli loMzantsi Afrika ugxile kumakulinganwe umanyano nokuxhasana kwamazwe nophuhliso sewugxekwa kabukhali lulawulo lwaseMelika, kulindeleke ukuba uVance asebenzise iqonga le-G20 ukuvakalisa iimbono zeMelika. Sinamkele kwakhona sihlabele mgama. Ikomite ekhethekileyo yenkonzo zemontlalo ityelele izibhedlele zikarhulumente eGqeberha eMpuma Koloni njengenxalenye yeenkqubo zayo zokuhlola. Utyelelo lwekomiti kwisibhedlele iDora Nginza neLivingston lulandela izityholo ezenziwa iOfisi yoMkhuseli Woluntu ngolawulo lugwenxa kwezi zibhedlele. uNtombozuko Bhalintuli ulandela elinqaku.
Cacisela nzima ba yena bona nje ibe ikomiti belapha bonwabile kwa ngendlela uDepartment of Health uyawapresenta ngayo presentation yabo bechaza ba ezisityholo zasibhaqwe ngupublic protector ziyezalungiswa khona but umuntu ozasithetha naye kakuhle kuBhuti Makifeni who is also a public committee member. Bhuti Makifeni enkosi kakhulu ngothetha nathi silapha namhlanje kulapho ke kuthiwa ipublic protector iyayibhaqe izinto kunyaka opheleleyo. I-Department of Health yenzile presentation yazi yachaza babona bazamile ulungisa okuthile nokuthile. Nina niyikomiti niyazonwabela ngelihlobo bathethe ngalo kuni or as findings bona bathi baye bazilungisa. Mandibulele kuwe msasazi naku-viewers zakho. Thina siyikomiti NCOP parliamente emveni koba ngabana kuye kwakho i-findings ngo-public protector. Siye sathi masize sizokujonga lento kuthiwa i-progress uba ngabana kuhanjwa ngokwezi findings na. Siyabona ke into uba ngabana eyona ngxaki inkulu sinayo nationally kwi-Department of Health kungabikho kwemali ncakasane yokuthi ikwazi ukuresponda kwezi ngxaki sijongene nazo abantu bakuthi. Kodwa ke ngokwe-presentation sinayo into ethi ezi ngxaki sijongene nazo ziye zabonwa yile office ka-public protector. Ikhona indima ezakudlalwa kakhulu liphondo ingakumbi kwezi zibhedlele zibini. Abathunywa be-ANC eMpumalanga bathembise ngokuxhasa iinkokheli ezintsha zeliqela zenqila yaseHlanzeni ukanti eHlanzeni bibambe inkomfa yayo yonyulo eNutting House eMbombela ukuqala ngokuhlwa kwangomgqibelo. Le nkomfa yonyulo ihlehliswe amatyeli ekugqibeleni ide yakosheliswa. Abathunywa baphuma kumasebe ayi-99 kwayi-130 athathe inxaxheba kule nkomfa. Ikhe yanengxokozelo de kwangenelela iinkokheli zamilisela ucwangco. Iinkokheli ezintsha ziqaqambisa ubumbano. It's important that we're coming us from this conference. You are correct when you say they were low lobby group. Now lobby group ought to be disbanded. Then we come together because there is no longer conference. Amalungu agqatsele izikhundla kodwa awalenza ixesha kwikomiti yenqila aphampathise ngokusixhasa isikhokhelo esitsha. We support the elected leadership as a democratic expression of the membership of the ANC delegated by their own branches. Iphiko lolutsha le-ANC kwiphondo belikhe lamemelela kuguzula kukaMasiye limthola ngokubankone lorhwaphilizo ngenxa yonyulo lomasipala lozayo. Kunjalo iphiko lolutsha lizimisele ukusebenzisana. The leadership has been elected, led by Comrade Jackie Masia. The league is the league of the ANC. Therefore, we're compelled to work and unite the organization moving forward. The local government elections that we have to prepare. Iinkokheli ezintsha zithwaliswe uxanduva lokuhlaziya amasebe ombutho ngaphambi kwentlanganiso yebhunga likazwelonke. We are gaining our strength, renewing our mandate in terms of focusing on the people's issues. Remember now we are preparing for the National General Council, which this current leadership must take stock in terms of ensuring that the branches are renewed. Kungekudala inqila yenkangalane yeGartisbande intleke nazo zibambe inkomfa zazo zonyulo. Abahlali eLimpopo bamemelela ukuba kuthatyathwa amanyathelo aqathanga kumagosa omasipala abandakanyeka kulawulo lugwenxa norhwaphilizo nangona bengasebenzi khona. La magosa aquka abaphathi bomasipala bohlukeneyo eLimpopo kwaye banqunyanyisiwe ngenxa yezityholo zorhwaphilizo. Umasipala wasekuhlaleni ethulamela wanikwa i-28 million rand kwiminyaka emibini eyadlulayo ligqiza lezezimali likazwelonke ukuvuselela emva kwentlekele nokulungisa indlela kwilali ezintandathu. Abahlali bathi akukho mzila utshoyo ukuba loo mali yasetyenziswa. Kekambe lo masipala unqumamise umphathi wawo uMasala Makumule kwinyanga iphelileyo ngelibalula ukusetyenziswa gwenxa kwale tender. I-3.5 million rand yasetyenziswa ukufaka igrabile kule ndlela ingangeekhilomitha ezimbini kodwa abahlali basatshotsha entla ngelithi awuqini tu umnqwazi.
they were not doing it for permanent. They are doing it like they are doing it because they want to come back and work on the same place again. Akungoku umasipala ujonga indlela zokubuyisela imali echithwe ngendlela mnyama. We are still waiting for the legal advisors from our municipalities. Immediately when they advise us, we will do as they advise us. Lo gama umasipala iModile Makgopong nawo unqumamise umphathi uNtoyampi Thobela ngokuphathelene nokufumana imali imboleko engange 21 million rand konikeza ngenkonzo ukubhatala amatyala umasipala. Lo masipala uthi usikhabile isicelo sikaThobela sokuba abhatalwe ngexesha elishiyekileyo lesivumelwano sokusebenza kwakhe nokuba kurhoxiswe amatyala afakiweyo ngaye. Rejected the payment of the remaining 24 months, and also rejected that they should council should also pay for the legal costs. Ukanti ke imibutho yezopolitiko ikholelwa ukuba xa kunokuqiniswa ingalo yomthetho ibe ngqingqwanga kumagosa abandakanyekayo kolulawulo lutenxileyo bangaphela nya onqevu abaziqhuma ngezikhundla eziphezulu. UMzantsi Afrika unezinga elixhalabisayo labantwana abazala benemo emaxongo ebangelwa kukufumana utywala ngelixa besesesibelekweni sonina, i-fetal alcohol syndrome. Usuku lokwazisa ngemeko i-International Fetal Syndrome Day iqatshelwa minyaka le ngemizuzu elithoba emva kwentsimbi yesithoba ngomhla wesithoba kweyoMsintsi. Uthandekile Mkhize ayilogama lakhe lokwenyani ke eli. NgowaseSoweto kwiphondo laseGauteng. Uthethe nelijelo ngendlela wazama ngazo ukuyeka ukusela iinyembezi zikaVictoria ngelixa ezithwele. Utshwala bengiphuza occasionally ngipregnant. Then kuthela sengithola ukuthi like kwisiso sesivela ngabo ba 5 months kula ngizama ukulimitha khona. Ngelixa izinga elichanelekileyo lamanani liguquguquka ngokwenkcukacha ezahlukeneyo, uMzantsi Afrika usoloko etshotshentla ngelona qondo eliphezulu lokusela utywala kwihlabathi. Umkhize oneminyaka engama-32 ngumama wabantwana abahlanu usixelele ngendlela imveku yakhe inenyanga ezisithoba echaphazeleke ngayo kokusela kwakhe utywala ngelixa ekhulelwe. Ama-body parts wakhe bengekho. They were still young, they were still small, very small. Into emhlalise ebhodleleni for 3 months. Ngoba ufike nge7 months. Ugogo Grace Ndimande wasemganduzweni eMpumalanga ukhulisa umzukulwana wakhe oneminyaka eli-16 nowabhujelwa ngunina. Umzukulwana wakhe uphila nemeko yomntwana owafumana utywala ngelixa esisibelekweni sikanina. Egcineni ubese wangitshela lemfihlo ukuthi yena bekabhema konke nedi kuphela inyawupe leyangazange wafika kuyo. Njengoko ihlabathi liphawula usuku lwe-fetal alcohol syndrome, kukho izimemelelo zokuba kubekho amaphulo okufundisa ngale nyewe. Kwezemidlalo, iqela lesizwe iBafana Bafana neliphala phambili ngomsantsa wamanqaku amahlanu encochoyini kaGroup C kwiphulo lokuzibekela indawo kwitumente yendebe yehlabathi ngo-2026 lizimisele kuyibhaqabula iNigeria ngokuhlwanje eBloemfontein. Kwimidlalo emithathu eshiyekileyo, iBafana inamanqaku ayi-16 ishiya iBenin ngamahlanu, iNigeria ngesithandathu. Bafana ikhokhele ngempolo kwiGroup C ishekelwe imidlalo emithathu yokungenela kwitumente kulonyaka. Ikhokhela iBenin ekwindawo yesibini ngamanqaku amahlanu nakubeni singakhange sibe sihle isikalo seNigeria kodwa ivukile emva kokubhunqa ngenqaku ekandeni kokwayo ngakwiRwanda. Kunjalo uMzantsi Afrika uzibethelele encochoyini emva kokutyatyusha iLesotho ngamanqaku amathathu kwiMbandesikova ngolwesihlanu. Qeqeshi uthi bancwase impumelelo kuphela ngakweNigeria. We all know if we win the game, we are qualified. This is not mathematically, but then it should be a miracle if we shouldn't qualify. So we all know that. And it's a big opportunity to win the game. Kodwa uBruce uqonda mhlophe kuba soze bazitaphatela ngakwi-Super Eagles. 6 points ahead on Nigeria, 5 points ahead on Benin, and that with 3 games to play. So that means that
We are in a good position, but it's still not finished. Bobabili umqeqeshi noCaptain Ronwen Williams bavumelana ukuba kusezandleni zabo ungena zwabha kwindebe yehlabathi bengajonganga kwenzelwa nceba ngamanye amaqela. We don't want any favors from anyone. We want to do things our way. I mean, we learned a hard lesson a few years ago where our destiny was in other teams' hands and obviously things didn't go our way. Mzantsi Afrika wagqibela ukuzibekela indawo phucukileyo kwitumente yendebe yehlabathi eSouth Korea naseJapan ngo-2002. Ukanti wangena kule tumente ngo-2010 egameni lokuba wawungosotheko. Indade etshatsheleyo yoMzantsi Afrika ephume George eNtshona Koloni uMinke Janse van Rensburg oneminyaka engama-20 ngoku yindade ebaleseleyo ephila ngeDown syndrome kwihlabathi. Oku kuza emva kokuba enze imbali kwitumente yehlabathi yendadi i-2025 Veta Swimming World Championship ebibanjelwe eBangkok eThailand kwaye wophule amarekhodi ehlabathi amathandathu. Uminga Janse van Rensburg ebekhuphisana kudidi lwesibini lwamanina aphila nokhubazeka. Ubuye exakathe imbasa ezili-11 ukugqitha nawuphina umthabathi-nxaxheba. Phakathi kwazo zigolide ezintandathu, isilivere ezimbini kunye nebronze ezintathu. Ek het nou 50 meter ngoku ndophula amarekhodi amathandathu eli-50 meter freestyle, 100 meter freestyle, 200 meter freestyle, 400 meter individual medley, 200 meter ne-50 meter fly. Ndophule namarekhodi erelay. Ndonwabe kakhulu, kuyandivuyisa kuba yindade neDown syndrome etshatsheleyo. Baie mense daar. Uyiseka Minka ebekunye naye eThailand ezingomba isifuba ngentombi yakhe uthe ngaphandle kokuphumelela kwayo uyazingca ngendlela enentshisakalo ngayo. Her way that she composed herself there was professional. She ate the right amount of food during the morning. She focused during the waiting times and so on. When I tried to tell her that she needed to drink more, she said that I'm already start taking my liquids and so on. And I'm focused. Nangona uMinka ebexeleshe ukhuphisana kwiParalympics ngonyaka ka-2028 kubonakala ngathi udidi yaqubha kulo luza kuba inxalenye yale midlalo uqala ngonyaka ka-2032. Oko akumthezi mandla kuba uthi useza kuqhubeka nokroboza amarekhodi emanzini. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eGeorge. Kamnandi mawethu.